Exodus bung 19, Israelte Sinai tangah. Aigupta gam apan Israel suante a hong paikhiak uh a kha thumna, huai ni mahin Sinai gamdai a hong tung uhi. Rephidim apan pawtkhia in Sinai gamdai a hong tung ua, gamdai ah a giak uhi. Huaiah Israelten tang mazawn ah puanin a kai uhi. Pathian kiangah Mosi a hoh tou a, Toupan tang apan amah a sam a, hichibangin Jakob inkote kiangah na chi dia, Israel suante na hilh ding hi. Aiguptate tunga ka hih leh muvanlai khate ka hon tuah a, keimah kiang ngei ka hon tut dan na muta uhi. Huaiziakin tuin ka aw na man taktak ua, ka thukhun na zuih taktak uleh, leitung pumpi kei a ahih ziakin mite sangin kei adingin gou manpha na hi ding uhi. Kei adingin siampute lalgam leh nam siangthou na hi ding uhi. Hiai thute Israel suante kiangah na gen ding ahi, a chi hi. Mosi a hong a, mite upate a samsak a, Toupan amah a piak hiai thu tengteng a ma uah a luita hi. Mi tengtengin kituak takin a dawng ua, Toupa thugen tengteng ka hih ding uh, a chi uhi. Mosi in mite thu Toupa kiangah a tut nawn hi. Toupan Mosi kiangah, Ngaiin, na kiangah meipi sahin ka hong a, na kianga thu ka gen chiangin miten a zak theih ua, chiklai peuh a nang a hon gintak theihna ding un, a chi hi. Mosi in mite thu Toupa a hilh hi. Toupan Mosi kiangah, Mite kiangah va hoh inla, tuni leh zing chianga dingin amaute siangsakin puante uh sawp siang uhen, a ni thum ni a dingin mansa in om uhen. A ni thum ni a mi tengteng mitmuh a Sinai tang tunga Toupa a hong paisuk ding ziakin mite kimvel ah dai na kai ding a, tang a hoh tou lou dingin pilvang, tang a hoh tou lou dingin pilvang un, ahihkeileh tang kim khoih lou dingin pilvang un. Kuapeuh tang khoih sihsak a ngeingei ahi ding ahi, khutin a long ding uh ahi kei, a long peuhmah suang a denlup ngeingei ahi ding, ahihkeileh thal a kap pailet ahi ding. Ganta hiam mihing hiam hileh leng a hing kei ding. Pengkul sawtpi a gin chiangin tangah a hong paitou ding uh ahi, a chi hi. Tang apan mite kiangah Mosi a paisuk a, a puante uh a sawp uhi. Aman mite kiangah, Ni thum ni adingin kisakhol un, na zite uh naih kei un, a chi hi. A ni thum niin zingsangin hichi a hong hi a, vanpi gingte leh khophiate, tang tunga meipi sah pengkul aw, a ngaihin, a ngaih a ngaih a hong ging a, giahphual sunga om mi tengteng a lingta uhi. Mosi in puanin apan mite Pathian toh kimu dingin a hon pikhia a, amau tang nuai lamah a ding uhi. Meikuang a tang tung apan Toupa a hong kumsuk ziakin Sinai tang a pum khut vekta hi. Haltuina meikhu bangin a tungkah a, a tang pumpi a ling zungzung hi. Sawtpi pengkul ging a ngaih semsem laiin Mosi in thu a gen a, Pathianin aw in amah a dawng hi. Sinai tang tunga tang vum tungah Toupa a hong paisuk hi. A tang vum tungah Toupan Mosi a samtou a, Mosi a hohtou hi. Toupan Mosi kiangah, Paisuk inla, mite vauhilhin, en dingin Toupa lam hong phuvang in a lak ua tampi a mangthang kha ding uhi. Toupa kianga hong pai siampute leng kihsiangthou uhen, huchilouin zaw a tung uah Toupa a puakzak kha ding, a chi hi. Mosi in Toupa kiangah, Sinai tanga mite a hong paitou thei kei ding uh, tang kimvel in dai kai inla, hihsiangthou in, chi a na hon hilh ziakin, a chi hi. Toupan a kiangah, Paisuk inla, huan Aron toh hong paitou un. Himahleh siampute leh miten Toupa kianga hong dingin hon phuvang kei uhen, huchilouin zaw amaute tungah a puakzak kha ding, a chi hi. Mite kiangah Mosi a hoh suk a, a kiang uah thu a gen ta hi.